hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, inkwentro kang Philippine Army, PNP asin rebelde sa Kamalig Albay. Sarong rebelde, gadan, dakol na badil, na-recover. Sobrang tubig kang Nia Bicol, pwedeng ipagamit sa lokal na gobyerno kang Naga. Tulay kang Mabolo sa siyudad kang Naga, planong pakudalan. Presyo asin supply kang sugok sa Naga City People's Mall. Dai apektado kang mainit na panahon. Dios marhay na banggi. Ako si Antoinette Eduardo, an sa indung tagapagatud Bareta. Huli kan El Nino phenomenon, nagbaba ang level kan tubig sa Mount Isarog na pinagkukuanan kan Metro Naga Water District. Iniman si naging rason para palawigon subuot ang operasyon kan mga pumping station. Huli ka ini nakaisip ang lokal na gobyerno kan Naga na maghanap nin alternatibong source na pwedeng pagkuanan nin tubig inumon. Saro na digdi ang tubig kan National Irrigation Administration. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Bako ng bago para kay Bicol National Irrigation Administration Regional Manager Engineer Gaudencio de Vera ang ideyang pagkuha ng tubig hali sa sedang irrigation source para maging parte kang inumo na tubig. Siring kang pinagasing lakdang kang lokal na gobyerno kang Naga. Idinagdag pa ni Engineer de Vera ang dam ang Nia Bicol. Natabangan ang lokal na gobyerno kang Naga sa paagi kan sobrang tubig pang irigasyon. Nia naman is open for that. No? Lahat naman ng tubig na pang irrigation, lahat ng sobra naman, pwede naman natin gamitin. So we will help yung City of Naga kung paano natin na ma-explore yung possibility na makakuha tayo doon for the water district. No? Para sa nasabing opisyal kang Nia Bicol, mas marhay kung magkakaigwa ng technical working group ang Nia, LGU Naga asin MNWD para mapag-ulayan ng tultol ang nasabing plano. Sabi ko, actually, sa ngayon, wala pa kaming idea paano gagawin. Paano yung exploration natin, paano yung design, paano yung gagawin natin random. So, sabi ko, mas maganda siguro magkaroon ng technical working group. And then, kahit kami mag-meeting para ma-explore natin ano ba yung kailangan datos, na ilan ba yung kailangan nila for the City of Naga. Ngunyan aldaw pinagtala ng enot na harampangan kang MNWD, Nia asin kang alkalde kan siyudad ni Naga. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang issue, nabawasan si malain na epekto sa mga parauma sa Kabikolan na huli kan ginibong amay na preparasyon kan National Irrigation Administration sa nagpapadagos na mahiwasan na tag-init. Susog ki Engineer Gaudencio de Vera, Regional Manager kan Nia Bicol, aabuton lang sa 553 hectares ang naapektaran sa paagi kan pagbaba kan sa indang ani. Kan taon 2016 as in 2019, may 5,000 hectares ang apektado kan El Nino na nagtama man sa rehiyon. Actually, ang initial target natin na vulnerable, yung tinasabi nating vulnerable, is around 5,000 hectares. Bakit vulnerable? Ito kasi yung datos noong 2016, 2019 na nagkaroon ng El Nino dito sa Bicol. Ito yung area na naapektahan ngayon, noon. Pero sa ngayon, ang lumalabas parang 553 hectares lang. Na-reduce natin ito ng 10% lang from the vulnerable area, no? 553 hectares yung naapektahan. Pero hindi ito totally damaged, no? Ito yung may irrigation na nag-shortage lang. So yung production nila bumaba ng kaunti. Padagos sa mga bareta, mabugtak ng solar-powered pump ang National Irrigation Administration sa mga lugar kung saan naglalaom sana sa pagbagsakan uran para magkaigwanin patubig sa panahon na kaipuhan kan mga parauma. Susog ki Engineer de Vera, ang mga lugar na naglalaom sa uran, iyo si mga naapektaran kan El Nino na iyuman ang sa indang tatawan ng solar power pump. So ito yung nakita natin, dapat mayroon silang supplemental, mayroon pang emergency. So itong mga solar projects natin ngayon, ilalagay natin doon sa mga rain-fed areas para pag dumating man yung panahon na kailangan ng tubig, mayroon yung mga solar power pump sila doon. Sa iba pang bareta, Mabolo Bridge planong pabugtakan kudal kan Barangay Council kan Mabolo matapos ang paglukso kan sarong persona na ikinagadan kaini matapos malamos. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Handaan si punong Barangay Noel Constantino kang Barangay Mabolo, Syudad Dinaga na baka may mangyari giraray na maglukso sa salog hali sa tulay kang Mabolo. Kung kaya nagpasa ng resolusyon ang Sangguniang Barangay para hagadon sa DPWH na kung pwedeng pakudalan ang mag-ibong na barandilya bilang ulang sa mga posibleng may maindat ng kaisipan. Pinagahaman panindangon niyan ang disenyo asin kumpira ang posibleng magastos digdi. May resolution na po kaming gibo asin nag-give pa ako ng request letter na pag-give ako ng program of works kung ano ang estimate na pwedeng magastos kung para duman sa proposal may na kung pwedeng mabakudan ang tulay para mapundo na itong mga may maraot na kaisipan na gibuhon luksuhan ang samuyang Mabolo Bridge. Apwer kaini may pinagahasiman ng Barangay Council kang Mabolo na maibali ang sa indang miyembros kan Barangay Disaster Risk Reduction Management Office na makapagkondusir ng Water Search and Rescue Training. Halat lang ninda kung nuarin ini pwedeng gibuhon. Ito naka-request na rin pero siguro po dahil man sarong barangay lang siguro isasarabay po ang pag-training kayan. Pero yun na po yan sa moyang plano makapatraining man kami as in makaprovide kami ng mga rescue equipment digdi sa moyang barangay. Mientras tanto magagamit ang nasabing training sa gabos na panahon na may rimalasong pinag-aatubang ang mga residentes kang barangay digdi sa siyudad ni Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar ni punong Barangay Noel Constantino kan Barangay Mabolo na nakatapos na kan sa indang intervention ang 70 persons who use drugs o PWDS sa indang barangay. Pinasumitir naman subot sindanin mga dokumento para sa nagraraning pagdeklara sa inda bilang drug-cleared barangay. Daiman pinagnegar ka na sabing opisyal na may mga bagong personality sa illegal na droga an sa indang pinagmomonitor. Si mga PWDs na po, nakatarapos naman po dyan sa indang intervention. So parang nga sir, pinasubmit na kami ng mga documents para duman sa drug clearing. Kasi graduate na po. So ang sabi man, pag kan drug cleared, itong mga PWDs lang na nakatapos ka tong intervention. Pag nakatapos na katugabos si mga PWDs, pwede nang ansarong barangay drug cleared. Sa pagbabalikan news break, sarong misi sa buhi Camarines Sur sinaksak asin tinagakan sa iyang sadiring mister Gadan. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, bastante asin hababaan presyo kan sugok sa Naga City People's Mall asin da isubot ini apektado kan mainit na panahon. Susug ki Ivy Amaro, dakulan sa indang supply nin sugok na hali pa sa Batangas kun kaya barato man ang presyo kaini. Mas halangkaw man subuot ang presyo kaini sa panahon nin tiguran, urug na sa pagkulang-kulang kan supply. Paano? Dakol po kaya talaga yan supply ng egg. Di man siya apektado kang mainit ang panahon ang supply na halik sa atin? Di man po. Mas dakol po nga talaga ang egg kapag pag summer. Pero pag malipot po talaga, dikit lang talaga po kaya ang sinusugo pang manok. Sa police report,
19 manlain-lain na klase nin badil, magazine asin mga balaan na recover kan 31st Infantry Battalion Philippine Army, Regional Mobile Force Battalion kan PNP matapos na magkaenkwentro kasuudma sa barangay Magugon, Kamalig Albay an mga rebeldeng NPA. Sarong rebelde man ang nagadan na si John Millena na may alias na Lenin Ochin. Mantang duwang rebelde man ang naaresto matapos ang follow-up operation kan mga otoridad. Yaon na ang mga ini sa kustodiya kan PNP Naga. Sa iba pang police report, sarong mister ang pinagahanap ngunyan sa Banwaanin Buhi, Camarines Sur matapos subuot pagtatagaon asin saksakon kainian sa iyang misis. Ang biktima ang pinagbisto sa pangaran na Mercy, 30 anyos, mantang ang sa iyang mister na si Julito na nagdulag matapos ang insidente. Huli kan malain na tama sa man iba-ibang parte kan lawas kan misis, ini pinagbawian nin buhay. Mayo pang kadagdagan na pahayag ang PNP Buhi sa insidente na inapudan kan One Media TV48 Naga. Sa iba pang bareta, minaimbitar ang Missionaries of the Poor na suportahan ang sa indang papaabuton na Concert for a Cause na may titulong The Messiah. Nagaganapon sa Abril 20 asin 21 sa ALDP Monte Vista Covered Court. Ang tickets nagkakantidad 300 pesos, 500 pesos hasta 1,000 pesos. Pwede makabakal nin ticket sa paagikan sa indang Facebook page o sa numerong 0960-309-5783. Ang proceeds kanasabing concert mapapaduman sa Missionaries of the Poor. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page asin i-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini ang One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.